En menos de 60 segundos te explico cómo mejorar el bruxismo. El bruxismo es un hábito de rechinar o apretar los dientes de tal forma que genere el desgaste de los mismos, aparte de dolores mandibulares, dolores de cabeza, por lo que la toxina botulínica suele ser aplicada aquí en el músculo del macetero, inhibiendo su contracción muscular. Esto tenemos que tener en cuenta pues nuestra línea de seguridad. Aparte de que va a relajar nuestro músculo y que no va a haber desgaste dental, pues también nos ayuda a aliviar el dolor, a mejorar nuestros hábitos de sueño y tener un rostro más armonioso.